qhov zaj nkauj uas nej tau hnov ces kuv kuj tsis nkag siab lub ntsiab lus tab sis mas kuv paub ib tug tij laug nws txawj txaj lus rov ces peb mus sawv daws mus mloog na, saib cov lus rov no txhais tau li cas na. Nyob zoo tij laug, koj puas nkag siab cov ntsiab lus hu hauv zaj nkauj ntawm no na? Cov ntsiab lus kuv yeej nkag siab zoo heev li na yom. Tij laug, los hais tias ab leej tub, lob yab lob kab no es txhais tau li cas? Mas nws hais tias, ab leej tub luag yav luag kav, kuv yav kuv kav, koj yav koj kav, kuv yav koj txhob kav no. Li ntawd los nej puas tau nkag siab? Kuv hnov tus tij laug no nyuam qhuav cuab txhais zoj xwb ces kuv twb nkag siab ne yom. Ib yam nws tias kom kuv yav ces cia nej kav, tsis yog, nws hais tias luag yav ces cia nej kav, ho nej yav cia luag kav ces luag yav luag kav na yom. Nkag siab ces peb sawv daws mus mloog thib ob na. Es tij laug, koj qhia lo thib ob rau peb sawv daws tau mloog dua seb. Ho qhov thib ob ces nws pe hais tias lawv xa luav keem tuaj tav laus pav no. Nkag siab lawm, nkag siab lawm. Qhov thib ob tus tij laug no nws txhais tias lawv nqa lub keem tuaj tav laus pav. Kuv nkag siab lawm, nej puas nkag siab? Peb twb nkag siab tas ces koj mus pe qhov thib peb rau peb mloog tij laug. Ces peb pe mloog qhov thib peb. Qhov thib peb ntawm no no ces nws hais tias Zab muab Ntxawm Ntxias lauj hnyuv coj los ntxeev no. Zab muab Ntxawm Ntxias lauj hnyuv coj los ntxeev. Es nws pe los txhais tau li ntawd los tij laug? Li no. Nkag siab pam? Nkag siab. Ntse kawg tij laug. Yuav tsum ntse ho. Ntse kawg tau.